Shalom à Yehuda, Shalom à Ephraïm. Oui, dans le nom de Yahweh, soyez bénis. Nous voici dans la dernière paracha du cycle de lecture de la Torah, dans la paracha Vezot Habrara, dans Devarim, au chapitre 33 et 34. Je vous encourage à méditer devant Yahweh avec crainte et tremblement toute sa parole et surtout de la pratiquer. Amen. Lecture du chapitre 33. Or, voici la bénédiction dont Moshe, l'homme d'Élohim, bénit les béné Israël avant de mourir. Il dit: Yahweh est apparu du haut du Sinaï, a brillé sur le Séhir pour eux, s'est révélé sur le mont Pharan, a quitté les saintes myriades qui l'entourent, dans sa droite une Torah de feu pour eux. Ils te sont chers aussi, les peuples, tous leurs saints, ta main les protège. Mais eux se sont couchés à tes pieds, ont recueilli ta propre parole. C'est pour nous qu'il dicta une Torah à Moshe. Elle restera l'héritage de la communauté de Yaakov. Ainsi devint-il roi de Yeshurun. Les chefs du peuple étant réunis, les tribus d'Israël unanimes. Que Réhouven vive et soit immortel, que sa population soit innombrable. À Yehuda, il adressa cette bénédiction. Écoute Yahweh le vœu de Yehuda en l'associant à son peuple. Que son bras s'en fasse le champion et lui serve d'auxiliaire contre ses ennemis. Sur Lévi, il s'exprima ainsi. Tes Toumim et tes Urim à l'homme qui t'est dévoué, que tu as éprouvé à Massa, gourmandé par les eaux de Mériva. Qui dit de son père et de sa mère, je ne les considère point, qui n'a pas égard à ses frères et ne connaît pas ses enfants, uniquement fidèle à la parole, gardien de ton alliance. Il enseigne tes lois à Yaakov et ta Torah à Israël. Présente l'encens devant ta face et l'holocauste sur ton autel. Bénis Yahweh ses efforts et agrée l'œuvre de ses mains. Brise les reins de ses agresseurs, de ses ennemis, pour qu'ils ne puissent se relever. Sur Benyamin, il dit, favori de Yahweh, il repose avec confiance auprès de lui, qui lui prête son abri pour toujours et qui réside entre ses épaules. Sur Yosef, il parla ainsi. Béni de Yahweh et sa terre. Elle possède les dons du ciel, la rosée, comme ceux de l'abîme aux couches souterraines, et les trésors que mûrit le soleil, et ceux qui germent à chaque lune, et les précieux produits des antiques montagnes, et les délices des collines primitives, les délices du sol et son abondance, et la faveur de celui qui eut pour trône un buisson. Puisse-t-elle reposer sur la tête de Yosef, sur le front de l'élu de ses frères? Le taureau, son premier-né, qu'il est majestueux. Ses cornes sont celles du Réhem, avec elles il terrasse les peuples, tous ensemble jusqu'aux confins de la terre. L'une, ce sont les myriades d'Éphraïm, l'autre, les milliers de Manassé. À Zavoulon, il dit ces mots. Sois heureux, Zavoulon, dans tes voyages, et toi, Isaacar, dans tes tentes. Ils convieront des peuples sur la montagne pour y offrir des sacrifices pieux, car ils aspireront l'opulence des mers et les mystérieux trésors cachés dans le sable. Au sujet de Gad, il dit « Hommage à celui qui agrandit Gad. Il se campe comme un léopard, met en pièces
et le bras et la tête. Il s'est adjudé les prémices de la conquête, là est sa part réservée par le législateur. Il s'avance cependant au premier rang du peuple, accomplissant l'œuvre sainte de Yahweh, fidèle à ses devoirs envers Israël. Au sujet de Dan, il dit: Dan est un jeune lion qui s'élance du Basan. À Nephtali, il dit: Ô Nephtali, rassasié des grâces diverses, comblé des bénédictions de Yahweh, que le couchant et le midi soient ton héritage. Et au sujet d'Asher, il dit: Béni entre les fils soit Asher, bienvenu auprès de ses frères, et baignant son pied dans l'huile. Tes forts seront bardés de fer et d'airain, ta sécurité durera autant que ta vie. Rien n'égale le Tout-Puissant, ô Yeshurun. Il est ton soutien, lui qui siège dans les cieux et dont la majesté plane sur les nus. Tu as pour refuge l'Élohim primordial, pour support ses bras éternels. Il écarte devant toi l'ennemi, il décrète sa ruine. Et Israël réside avec sécurité. Elle coule solitaire la source de Jacob, sur une terre riche de blé et de vin, sous des cieux qui lui versent la rosée. Heureux es-tu, Israël! Qui est ton égal, peuple que protège Yahweh, bouclier qui te sauve? Il est aussi le glaive qui te fait triompher. Tes ennemis ramperont devant toi, et toi tu fouleras leur hauteur. Amen. Alléluia.